Di gael bach o gacs, Lisa. Odyn. A rhan o'r 5 dydd, oherwydd Cacen Foron. Be gewch chi well? Mae ddwrnod, mae bore coffi Macmillan heddi i lot o bobl. Felly mae'n addas iawn bod ni'n cael cacen fach i deden. Ie, a bydd lot yn bita hon fi'n siŵr, neu rhywbeth tebyg. Mae mor rhwydd, fi'n mynd ddefnyddio'n peiriant, llwch chi'n neud e a llaw. Y gyfrinach yw gadwyd yr moron mewn ola. Na mae fe'n cael gafel yn y peiriant neu'r wisg. So beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ddechrau off gyda olew. So does dim menyn yn hwn, rhyw 200 ml o olew. Just olew arferol, piwch defnyddio olew cryf fel yr olewydd. Just olew llysiau, blodau'r haul, rhywbeth fel yna. A wedyn, riman, ni fynd at popeth sy'n llifo. So iawn ni am y wyau nesaf 2 wy. Mae hwnna'n edrych yn wyau cartre i fi. Maen nhw yn. Mae'r un wyau da, neis. Yn prinder wyau, mynd i fod o Lisa Fearn. O, na. Ie, i'r gytre. A wedyn, sugar brown, achos ni moyn iddo fe fod yn gyfoethog o ran blas. Os nag oes sugar brown gyda fi, neu sugar gwyn y tro. Ond unrhyw beth sy'n brown, mae'n rhoi tipyn fwy o flas. Dyma ni popeth mewn, ni'n credu'n hydrach na gallwn peth ar ôl. So sugar brown, brown gole. Yn gallech chi wneud e a sugar brown tywyll, ond bydd e tipyn fwy tywyll byth. A wedyn, mae gyda ni'r space. So, does dim rhaid wedi space mewn Cacen Foron, ond mae hwn yn un sy'n twymo. Felly mae bach o sinsir gyda ni, a gan bod ni'n dod i moron mewn yno fe, a'r pethach sy'n pwysau, achos ni hefyd yn mynd i ddod i sinsir yr stem ginger yma a chnau, mae pwysau yn y gacen, felly mae eisiau bach o wmffar ni ddys. Unrhyw bach o powdr codi, so unrhyw amser chi'n dod i rhywbeth trwm mewn cacen banana neu rhywbeth fel yna, bach o yr powdr codi yn ogystal a blawd hunan godi. Mae jyst yn rhoi tamau bach fwy o bwns. Faint o flawd sgan ti fanna? Rhyw 200 gram. Wedyn, i ni'n mynd mlaen fan hyn, yr stem ginger yw'r rhain. Chi'n gyfarwydd â'r rhain? Ti'n be, fi enod wedi, ond bydde ti'n defnyddio ffresh neu... Bydden ni ddim, mae sinsir ffresh fyna, bydden ni'n defnyddio pwdwr sinsir, a mae hwnna wedi mynd yn barod. Ond mwyn cael y darnau bach, ydych chi'n blasu mewn munud rhwng y dannedd, mae hwn yn lyflu. Yr stem ginger yw, mae'n debyg iawn o'r grwydden i hwnna, so y cos yw hwn, ond hefyd yn ogystal â ni, mae wedi cael ei osod mewn syrup. Ac felly mae'r syrup yna a siwgr yn melusu'r cyfan. So bod e'n rhoi bach o res, mae e hefyd yn felus. So dych chi ddim yn cael jyst fel cic sawrus, mae'n gic melus. So mae'n gyfoethog iawn. Odi. So ddod ni'r tameidia yna i gyd mewn, felly dyn ni wedi dod i nhw bach yn llai o faint. A hefyd, os chi'n prynu yr stem ginger, byddwch chi'n cael e mewn potyn, mae hwn yn potyn mawr, a chi'n gallu gweld yr syrup, mae hwnna llon blas a gwres. Ti'n gweld efo bobl getre lle gweld cael... Chi'n gallu gweld pa gamera yna ni. Chi'n gallu gweld yn llifo. Chymod, os mae'r potyn yn llawn, mae'n llon syrup hefyd. Mae'n mynd yn bell, a tipyn on yn nhw mewn na, te? Os, mae hwn yn un mawr, ond ie. A wedyn bach o gnau, so dda ni'n torri nhw lan tyma bach. Llwch chi ddefnyddio'r walnuts, llwch chi ddefnyddio pecan, unrhyw beth chi amryddi. Ond rhai sy'n coginio'n dda, pidwch chi ddefnyddio peanuts neu chestnut. Chymod, bethach sy'n addas sy'n coginio mewn cacen. So, ddodwn ni'r rheina mewn, a wedyn ni'n mynd i droi y cyfan. Tan bod y cyfan wedi cymysgu, wedyn ni'n ychwanegu yr moron. Nawr, cyfrinach i chi, rhyman fi weithio pawb, wedys i'ch chi gynne. Nes i gacen moron bore yma, dim un mor ynnen yn tŷ. Oedd gyda fi daten melus. Felly dyma'r moron, dyma'r taten felus. Byddech chi'n gallu gweud y gwahaniaeth? Dalwch chi lan. Ydych chi'n gallu gweud y gwahaniaeth fyna ar e? Na. Blein i ma. A ti'n iawn fyna, Lys, ti'n iawn gweud? Maen nhw'n mor debyg. Mae hwn wedi sychu tamed achos nes i gratio fe bore yma. Ond i fod yn hollol onest, os ych chi'n gweld moron mewn rysait, gallwch chi ddodi taten felus, butternut squash, pwmpen, unrhyw beth sy'n debyg fel yna. A mae pwmpenni nawr bydd yn gobeithio bydd digon o'r reina beth i'r lle. Mae lot o bobl yn licio mynd i gasglu'r reina adeg un o'r flwyddyn. A mae fydd o blasu mwy na lai'r un peth? Dwi'n mynd gweud bod e'n blasu gwmws yr un peth, ond mae'n blasu ddigon tebyg. Mewn cacen, mae'n coginio, mae'n mynd yn feddal. Top tip Lisa Fearn. Diolch, Lisa. Dyna ni sy'n dod yn hwnna un ochr, a nawr fi'n mynd i symud mlaen nawr a llwy, achos tro fel wedys i, dwi ddim yn moyn i'r holl un i fynd yn stuck yn y peiriant, a mae'n farn i gael ei mas. So just mater o troi hwn trwyddo. Chi hefyd yn gallu gwneud taten panas. Really? Ie. So, chymod, unrhyw beth sy'n eitha melus, mae fe'n addas ar gyfer wneud cacen fel hyn. A wedyn, mlaen, chi'n gallu gwneud e fel cacen round, ond fi wedi gwneud e fel rhyw fath o treibig. Salabin bach. A fi wedi leino fe, yna gyd fi wedi gwneud i'w gosod e mewn, a wneud un snip bach ym mhob cornel fel yna, fel bod e'n llenwi y tin, maen nhw yn mewn i'r corneli wedyn yn eitha taclus.
A llenwi hwn mewn. Mae'r gwres y ffwrn yn ei wasgaru fe i fod yn lefel. A dyn ni wedyn yn dod i hwn mewn ffwrn tua 180 am ryw hanner awr. Gwych. Oce. A mae yna gacen A wedi Mae wneud yn barod, war y yna teg. gacen. A dyma ni, os nagos gyda chi rhywbeth i ddod i cacen arno, bowl ben i weiriad, plat yr un ffordd. Perffaith. A wedyn y gyd sy'n gwneud fan hyn yw bach o sugar icing, bach o fenyn a bach o caws meddal fel yna dros y top. O, reit, hyfryd. A chi'n aros i gael darn i chi. A bydde fe neis, bydde fe'n rai fweud. Reit. A wedyn rhaid dod i morynnen fach. O, waw. A newn ni dorri yn. Ta beth sa'r plant wrth i bod yn eith hwn, ymwysa? Bydde'n... Na gyd yw'r moron bach, yw darn o dyfu doi blat yn hwnna yma. Dyna un. Gwych. A'r ail un. O, da ni cael un yr un. O, Chi cael un yr un. O'n i'n bod bod ni'n di rannu. Dyna chi. Reit, gen i weld te. Mae hwn yn wampyn o ddarn. O, mae'n drwm fyd. O, dwi'n licio caca yna. Mae hwnna'n neis, Lisa. Diolch yn fawr. Hyfryd. Ac yn Ac, llond o'i fyny. Bendigedig, Lisa. A mae'r beth sy'n ar y top dy ti yn berffaith.